Buenas noches. A continuación vamos a explicar el tema de auscultación respiratoria por la Cátedra de Semiología. Soy la doctora Ramos Anzuste, médico internista. Para nosotros poder abordar el tema vamos a explicar y vamos a comprender este caso clínico de un paciente hombre de 65 años que acude por fiebre, tos productiva, dificultad respiratoria desde hace 4 días. Al examen físico se evidencia una temperatura de 38,8, una frecuencia respiratoria de 28 respiraciones por minuto, una saturación de 89%. A la auscultación se ausculta estertores crepitantes inspiratorios, base pulmonar derecha, una matidez a la percusión en la misma zona. El diagnóstico final es una neumonía adquirida en la comunidad. Para abordar este tema nosotros debemos comprender cómo se realiza la auscultación pulmonar y cabe recalcar que la auscultación se realiza tanto en el tórax anterior como en el tórax posterior. En el tórax anterior nosotros vamos a hacer la auscultación en las regiones supraclaviculares, infraclaviculares, submamarias y en la región inframamaria, y en el tórax posterior de la misma manera hacemos la auscultación en la región subescapular, supraescapular e infraescapular, ¿no? Sin olvidar la parte lateral. A continuación tenemos una imagen donde podemos evidenciar los focos de auscultación pulmonar y también evidenciamos qué segmentos pulmonares pues podemos lograr auscultar, ¿no? Ahí tenemos el foco 9 y 10 que nos menciona que nosotros llegamos a auscultar lo que es eh, el segmento, el foco de auscultación séptimo y octavo, pues llegamos a auscultar el segmento apical y el superior, ¿no? Y el primero y el segundo, como pueden ver, también el segmento posterior, ¿no? Que estas se encuentran en la línea medio escapular, entre T9 y T10. Entonces es muy importante conocer estos focos de auscultación para poder realizar la auscultación correcta. También tenemos la auscultación, pues los focos de auscultación anterior, donde de la misma forma nos menciona los segmentos que nosotros debemos auscultar, como principalmente tenemos el segmento 17 y 18 que nos ayuda a auscultar pues el lóbulo apical, y este se encuentra entre el esternocleidomastoideo, la clavícula y el trapecio, ¿no? Tenemos también otros segmentos que nos permita ver tanto el medio y el lateral, que podemos ver el foco de auscultación 13, que esa se encuentra en la línea medio clavicular por encima del pezón en varones, ¿no? Que es muy importante hacer esta auscultación sistemática y comparativa en los pacientes. Ya para abordar los sonidos que nosotros vamos a encontrar al realizar la auscultación, vamos a encontrar sonidos básicos como sonidos adventicios, sonidos que nos sugieren alguna patología. Entre los sonidos básicos están presentes los sonidos pulmonares y los sonidos traqueales. Los sonidos pulmonares se va a deber a un flujo turbulento en vértices, y los sonidos traqueales a un flujo turbulento en vía aérea, ¿no? En estos ruidos normales tenemos el murmullo vesicular, el ruido traqueal y el ruido broncovesicular. Vamos a hablar acerca del ruido traqueal, que este es un ruido normal que va a ser producido por el paso del aire a través de la tráquea. Y este vamos a poderlo ocultar en la región anterior cervical, ¿no? Esta va a tener una fisiopatología donde el paso del aire por la tráquea va a producir un flujo turbulento, y esto con la vibración de la tráquea va a transmitir el sonido. Este sonido se va a transmitir a través de los tejidos del cuello, donde nosotros podemos llegar a auscultar. Ahora, si es que hubiera alguna anormalidad o vía aérea estrechada en esta región, pues lo que va a producir es cambios de esta resistencia y del flujo de aire. Como ustedes pueden ver en la imagen del lado derecho, podemos ver una vía aérea normal donde el flujo de aire es libre, la turbulencia es fisiológica, las vibraciones se producen adecuadas y nosotros podemos escuchar el ruido normal, ¿no? El ruido traqueal normal. Y al lado izquierdo podemos ver una vía aérea estrecha que puede ser por múltiples causas. Puede ser por una laringitis, una infección, una traqueitis, una inflamación, puede ser por obstrucción de cuerpo extraño, pacientes que presenten ya sea tumores o neoplasias localizadas en la tráquea o extra traqueales que pueden producir pues compresión intrínseca. Entonces, lo que va a pasar en esta situación es aumento de la resistencia de flujo de aire, turbulencia aumentada y aumento del ruido traqueal más intenso. Nosotros vamos a escuchar un estridor, ¿no? Incluso una estenosis que puede producir estridor, ¿no? Ha habido muchos casos de pacientes que han sido intubados y han entrado a unidad de cuidados intensivos y posteriormente salen con estenosis traqueal y pues salen con este sonido de estridor, que es muy característico de una vía aérea estrecha, ¿no? Es muy importante recordar esto debido a que cuando nosotros escuchamos el ruido traqueal fisiológico, pues nos hace pensar que la vía aérea está totalmente libre y el flujo de aire es normal y el calibre es adecuado.
Continuamos con los ruidos normales. Tenemos al murmullo vesicular, que este va a ser un sonido respiratorio normal que vamos a auscultar en el parénquima pulmonar, y esto se produce en los alvéolos y las vías aéreas pequeñas. ¿Dónde vamos a auscultar? Nosotros auscultamos en los ambos hemitórax, tanto anterior como posterior, ¿de acuerdo? A excepción de la tráquea laringe y la región parasternal, donde ahí se puede auscultar los otros ruidos que ya hemos ido mencionando. Las características de este ruido es que va a tener un sonido suave, de baja intensidad, de tono bajo. Este va a predominar en la inspiración sobre la expiración, ¿de acuerdo? No va a presentar pausa entre inspiración y expiración, y se escucha mejor se va a escuchar con la campana del estetoscopio. Como ustedes pueden ver, es más de predisponente en la inspiración que en la expiración. ¿De acuerdo? Si nosotros hablamos un poco de su fisiología o fisiopatología, pues vamos a ver que es la entrada del aire hacia los alvéolos a través de los bronquios respiratorios, y posteriormente pues va a haber un flujo de aire de baja velocidad, de pequeño volumen, y asimismo pues las vibraciones en los alvéolos van a producir el sonido resultante del murmullo vesicular normal, ¿no? Y eso también nos hace pensar, y cabe resaltar que los alvéolos están libres, no tienen contenido en su interior, ¿no? Como vamos a explicarlo en los ruidos patológicos. Tenemos varios otros ruidos normales, como el ruido traqueal, que ya lo habíamos explicado, y el ruido bronquial, que lo vamos a explicar a continuación. El murmullo vesicular, a diferencia de estos ruidos, pues es suave, proviene de los alvéolos y de las vías aéreas pequeñas, tiene un tono bajo, la inspiración es más larga e intensa, en la expiración es más corta y suave, y no hay pausas, ¿no? En cuanto a la importancia clínica, pues es importante porque cuando hay alteración del murmullo vesicular, pues nos puede indicar que puede haber obstrucción de vía aérea. Vamos a nosotros a auscultar otros ruidos adventicios o sobreagregados. También puede darnos datos de otras patologías respiratorias, como ser neumotórax, derrame pleural, atelectasia, taponamiento bronquial. Pacientes que tienen obesidad o enfisema, pues es un poco más complicado auscultar. Generalmente no se llega a auscultar como de un paciente que es delgado, se ausculta en un tono más bajo. Ahora, si hay aumento de la transmisión, que también puede llegar a ser anormal, pues en pacientes que tienen consolidación pulmonar, fibrosis pulmonar, pacientes que pueden llegar a tener cavitaciones, ¿no? Entonces es muy importante en el examen de exploración física, pues realizar la auscultación y lograr identificar el murmullo vesicular y ver si el sonido está incrementado o está disminuido, ¿de acuerdo? Siguiente ruido del que vamos a hablar va a ser el ruido bronquial, ¿no? Que este es un sonido respiratorio normal que va a estar originado en los bronquios principales. Este es un ruido intenso, áspero y de tono elevado, a diferencia de los otros dos ruidos, ¿no? ¿Dónde vamos a auscultar? Normalmente nosotros tenemos que auscultar sobre los bronquios principales, sobre el manubrio external y paraesternal de ambos lados. Este ruido tiene características de ser intenso y áspero y de tono elevado. En la expiración va a ser más prolongada e intensa que en la inspiración, y va a presentar una breve pausa entre inspiración y expiración, ¿no? A diferencia del murmullo vesicular, que no presentaba pausas. Si nosotros hablamos un poco de la fisiopatología, vamos a hablar que el aire que va a circular a través de los bronquios, pues va a ingresar con un flujo y va a generar turbulencia, y esta turbulencia va a generar vibraciones, lo mismo que se va a transmitir a través de la pared torácica, y nosotros vamos a poder escuchar este ruido bronquial, ¿de acuerdo? La importancia clínica de este ruido es la siguiente, que nos puede sugerir patologías como puede ser pacientes que tienen síndrome de consolidación, pacientes que tienen neumonías, atelectasias, fibrosis pulmonar, infartos pulmonares, neoplasias o derrame pleural, ¿de acuerdo? En la consolidación pulmonar nosotros vamos a escuchar el ruido debido a que el parénquima pulmonar va a conducir mejor el sonido. En la telectasia, el tejido colapsado va a transmitir de la misma manera mejor el sonido. Y en la fibrosis pulmonar, pues el aumento de la densidad del tejido va a ser mejor conductor del sonido. Entonces, ¿esto qué nos hace pensar? Que si el ruido bronquial se va a auscultar en los focos de auscultación o en la parte periférica, donde normalmente deberíamos nosotros auscultar el murmullo vesicular, pues quiere decir que el sonido está transmitiendo a través de estas alteraciones. Como aquí ya podemos ver una comparación de los ruidos respiratorios, vemos aquí el ruido traqueal, bronquial y vesicular de la misma forma, ¿no? El ruido bronquial, el origen es de los bronquios de grande calibre, de los bronquios principales. La intensidad es intenso, la inspiración es breve y menos intensa,
y la expiración es más prolongada e intensa. Y pues se escucha a través del manubrio esternal y la región paraesternal. Entonces, cabe resaltar que el ruido bronquial es fisiológico cuando nosotros auscultamos en las regiones paraesternales, pero si nosotros auscultamos en las regiones alejadas o periféricas del hemitórax, donde debíamos escuchar el murmullo vesicular, pues este puede y llega a ser patológico. Ahora tenemos los ruidos agregados, adventicios o ruidos patológicos, como ser la sibilancia, los roncus, las crepitaciones, que estas nos van a sugerir alguna patología. Como a continuación explicaremos lo que es los estertores crepitantes, que son sonidos respiratorios anormales, que son de tipo discontinuo, breves y explosivos, ¿no? Producidos por la abertura súbita de pequeñas vías aéreas o alvéolos colapsados. Como ya habíamos hablado del murmullo vesicular, donde vemos los alvéolos conservados sin sustancias o líquido dentro de los mismos, pues esto es todo lo contrario, ya sea que los alvéolos pueden estar colapsados o pueden llevar líquido dentro de estos mismos debido a una infección o puede ser pues ya sea de característica exudado o transudado que va a producir estos sonidos. ¿De acuerdo? Estos sonidos van a ser cortos, agudos, son de alta frecuencia, son discontinuos y se escuchan mejor al final de la inspiración. Y estos no van a modificar con la tos, ¿no? Estos van a asimilar al sonido del cabello frotado cerca del oído. O si no, como un velcro o un scratch al despegarse, ¿no? O pisar nieve fresca. Si ustedes agarran su cabello y se lo ponen cerca de sus orejitas, van a poder escuchar cómo suena un estertor crepitante. ¿Dónde vamos a poder escuchar? Donde haya, pues ya sea las regiones que esté afectado el pulmón. ¿De acuerdo? Como en el caso clínico nos mencionaba estertores crepitantes en bases pulmonares o en o en regiones infraescapulares. Entonces va a ser mucho dependiendo de dónde se encuentre la afección. ¿De acuerdo? Hay muchas causas de los estertores crepitantes, como ser neumonía, pacientes que tengan edema agudo de pulmón, insuficiencia cardíaca, fibrosis pulmonar, pacientes que tengan atelectasias, bronquiectasias, pacientes que tengan algún tipo de neumonitis que también pueden presentar. ¿De acuerdo? La importancia clínica, pues, es que estos estertores van a sugerir compromiso del parénquima pulmonar o de los alvéolos, ¿no? Con otros datos clínicos más nos pueden sugerir a una patología tanto de origen infecciosa o patología ya sea de origen cardíaca como el edema agudo de pulmón. A continuación vamos a hablar de otro ruido anormal patológico que es los roncus, ¿no? Los roncus son sonidos anormales, graves, ruidosos que se va a producir por el incremento de secreciones en vías aéreas grandes. Como aquí ustedes pueden ver en la imagen, cuando la vía aérea está llena de secreciones, pues nosotros vamos a poder escuchar este ruido. Este ruido va a ser un ruido grave, de baja tonalidad, que se va a asimilar a un ronquido. Este va a tener las características, va a ser continuo, se va a asemejar a un ronquido, puede ser húmedo, seco. Esto va a depender de la cantidad de secreción que esté obstruyendo la vía respiratoria. Estas van a variar o van a desaparecer con la tos. Como aquí podemos ver, son sonidos graves, bajos, no son musicales, pero son ruidos continuos, ¿no? Estas las vamos a auscultar en la tráquea, bronquios principales y se pueden irradiar a otras áreas del tórax. Las causas frecuentes van a ser las bronquitis agudas, neumonías, bronquiectasias, asma, EPOC, acumulación de secreciones. A continuación vamos a hablar de otro ruido adventicio o ruido patológico, que son las sibilancias, que van a ser sonidos respiratorios anormales, continuos, agudos, y estos son musicales a diferencia de los roncos que habíamos explicado. Estos se van a deber debido al paso de aire en una vía aérea estrecha. Como acá podemos ver, cuando la vía aérea se estrecha, pues hay este ruido que es como un silbido, ¿no? Este ruido va a ser de alta tonalidad que se produce por el paso forzado del aire a través de la vía aérea estrecha, ya sea de bronquios medianos y pequeños. Las características que va a presentar va a ser que son sonidos agudos, continuos, musicales o silbantes. Es como si estuviera silbando el pulmón, incluso como si estuviera maullando un gato, que van a variar con la ventilación.
pueden variar tanto en la inspiración como en la expiración. Y estas no se van a modificar con la tos, se van a escuchar tanto en vías aéreas pequeñas y medianas o en los bronquios segmentarios y subsegmentarios, que estas las vamos a poder auscultar en las zonas periféricas del pulmón. Las causas frecuentes son el asma bronquial, el EPOC, broncoespasmo, pacientes que presenten una reacción alérgica, infecciones virales, aspiración de cuerpo extraño. A continuación vamos a hablar del siguiente ruido, que va a ser el frote pleural, que es un sonido accesorio superficial que se produce por las dos hojas pleurales inflamadas entre sí durante la respiración. Este sonido es un sonido áspero, rasposo, chirriante, de baja intensidad, que se va a producir cuando las dos hojas pleurales, tanto la visceral como la parietal, pues están inflamadas y van a estar engrosadas y van a frotar entre sí. Como aquí podemos ver en la imagen, tenemos la pleura parietal y la pleura visceral. Cuando hay una inflamación entre estas dos, pues vamos a poder escuchar este sonido chirriante, que va a parecer como frotar un cuero o caminar sobre nieve crujiente. Esta se va a escuchar más en la inspiración que en la expiración. Esta se puede escuchar en zonas donde pues va a existir inflamación pleural de las hojas pleurales, generalmente en las regiones basales o las regiones axilares, ¿no? Las causas frecuentes pueden ser desde una pleuritis seca, que puede ser secundaria a una infección viral o a una infección bacteriana, una neumonía con compromiso pleural, paquipleuritis, pacientes que tengan infarto pulmonar, pacientes que tengan embolia pulmonar, neoplasias pulmonares, pacientes que tengan uremia postoperatorio torácico, traumatismos torácicos o enfermedades del tejido conectivo que pueden presentarse, ¿no? Y aquí hacemos una comparación de lo que es frote pleural, pues tiene origen en la pleura superficial, un tono no musical áspero, como ya habíamos mencionado, una duración breve intermitente, depende de la tos, se puede aumentar transitoriamente, se modifica con la tos, si generalmente aumenta o se hace más evidente y se va a modificar con la posición. Las maniobras que vamos a realizar para realizar al paciente o de qué manera podemos auscultar nosotros este frote pleural va a ser que pedirle al paciente que esté sentado, que se incline hacia adelante, pedirle que respire lentamente y profundamente y que lo haga por la boca, colocar el estetoscopio en la pared torácica y vamos a hacer siempre la auscultación comparativa. A continuación vamos a explicar acerca de la auscultación de la voz, que esta nos va a permitir valorar la transmisión de las vibraciones vocales de la laringe hacia la pared torácica. Esto lo vamos a realizar con el paciente sentado, que se le va a pedir que respire profundo y luego vaya repitiendo algunas palabras como 33 AE, dependiendo de los hallazgos que vayamos a tener y los fenómenos de la voz que vayamos encontrando. A medida que vayamos auscultando, se va a valorar la intensidad y la calidad de la transmisión de voz. Puede haber varios tipos de fenómenos y alteraciones de la voz, como la voz broncofónica, que va a ser una voz aumentada en intensidad, con nitidez y timbre grave, que nos puede sugerir a una consolidación pulmonar, o una voz que podemos tener una voz áfona, que va a ser la ausencia de la transmisión de la voz, y esta nos puede sugerir a un neumotórax o a un derrame pleural. También la voz pectoriloquia, que esta se debe debido a que va a ser una voz muy nítida, clara, de tono alto. Al momento de pedirle al paciente que diga 33, nosotros vamos a escuchar de manera nítida. Esto nos puede sugerir a un paciente que tenga ya sea una neumonía o una telictasia. También la voz susurrante, que va a ser una voz débil de baja intensidad como un susurro, y esto nos puede sugerir que el paciente está con un derrame pleural o un cuadro neumónico, ¿no? Y una voz amplificada, una voz que va a estar aumentada en intensidad, pero de tono bajo, que nos sugiere cavernas pulmonares o bronquiectasias en el caso de pacientes con tuberculosis. Hay factores que modifican la transmisión de la voz, que estas van a aumentar, como puede ser pacientes que cursen con condensación pulmonar, neumonías, atelectasias, masas sólidas, o disminuyen la transmisión, como pacientes que tengan derrame pleural, neumotórax, enfisema, y pacientes que no van a tener o no van a sufrir modificaciones, como pacientes que tengan un pulmón sano, pacientes con asma o pacientes con bronquitis. A continuación vamos a hablar de la broncofonía. La broncofonía es nada más que el aumento normal de la transmisión de la voz, de manera que las palabras habladas se van a escuchar con gran claridad, como si el paciente hablara por un tubo, ¿no? El ejemplo, muchas veces ustedes pueden hablar, ya sea por una botella, por un tubo, van a poder más o menos asimilar a lo que va a ser a una broncofonía. Esto va a ocurrir debido a que el tejido denso del aire pulmonar, ya sea que haya condensación o que el paciente tenga neumonía, pues va a intensificar lo que va a ser las vibraciones vocales.
Esto se va a presentar en el sitio donde hay la consolidación o la región del pulmón que esté afectado. Nosotros vamos a pedirle al paciente que ya diga 33 o puede decir 39 y nosotros vamos a escuchar estas palabras claramente, ¿no? Aquí al lado tengo un ejemplo de un paciente de 60 años con fiebre, tos productiva, dolor torácico, donde escuchamos estertores crepitantes en base pulmonar derecha. Al decir 33, las palabras se escuchan claramente, sugerente a neumonía. Entonces, este cuadro es muy sugerente a pacientes con consolidación. Tenemos la ecofonía, que de la misma manera va a ser un fenómeno de la voz, que cuando nosotros le pedimos al paciente que diga pues nosotros vamos a escuchar como una A, ¿no? Esto va a ocurrir por la misma razón que la broncofonía, que va a haber un tejido denso, puede haber una zona de consolidación que va a hacer que modifique las frecuencias y las vibraciones y nosotros escuchemos este cambio de sonido, ¿no? El paciente va a decir nosotros vamos a escuchar A, el paciente va a decir, si le pedimos que diga 3, nosotros vamos a escuchar tras. Entonces es muy importante también valorar y conocer esto, que se puede presentar también en pacientes con masas pulmonares, pacientes que tengan tuberculosis, pacientes que puedan presentar síndromes de consolidación, infarto pulmonar, pacientes que tengan atelectasias o derrame pleural masivo. Aquí tengo un ejemplo que un paciente con fiebre, tos, dolor torácico, ¿no? Datos claves de un síndrome de condensación o una neumonía. Nosotros al auscultar la base derecha, mientras dice estamos escuchando una A nasalizada. Entonces es muy importante pues eh, poder auscultar el egofonía en pacientes que tengan patología respiratoria compatible con síndrome de condensación. Ahora vamos a hablar de la pectoriloquia, que es una transmisión anormalmente nítida de palabras habladas, ¿no? En este caso, nosotros al paciente vamos a pedir que hable, ¿no? Que pueda decir 66 y vamos a ir auscultando. Y vamos a escuchar de manera nítida y clara lo que el paciente nos puede decir. Esto se puede presentar en pacientes con neumonía, con consolidaciones, pacientes que tienen infartos pulmonares, atelectasias o derrames pleurales. Aquí tengo un ejemplo, vamos a hablar de un paciente con neumonía lobar derecha, se ausculta un soplo tubárico, una broncofonía positiva y al susurrar 1, 2, 3, las palabras se escuchan claramente. Entonces estamos hablando de una pectoriloquia positiva, ¿no? Y muy sugerente de pacientes con síndrome de condensación. Se puede usar tanto palabras como 1, 2, 3, de la misma manera se puede usar el 66. Acá a continuación, después de haber abordado la parte de la auscultación, pues tenemos un caso clínico de una mujer de 72 años de edad con antecedentes de hipertensión, falla cardíaca. El motivo de consulta, disnea súbita, ortopnea y tos con expectoración espumosa rosada. Al examen físico, una frecuencia respiratoria de 32 respiraciones por minuto, saturación 84%, se ve ingurgitación yugular. Todo eso nos hace pensar que esta paciente pues tiene alto riesgo cardiovascular, ¿no? Es una paciente que ya tiene hipertensión, tiene antecedente de falla cardíaca y nos viene a la consulta con disnea, tos y expectoración espumosa rosada, ¿no? Esto nos hace pensar que puede ser un edema agudo de pulmón, más la auscultación, donde podemos evidenciar estertores crepitantes bilaterales desde las bases hasta los campos medios, pues sí, es un edema agudo de pulmón. La placa de rayos X también podemos ver el signo de alas de mariposa característico del edema de pulmón, ¿no? Entonces, como habíamos mencionado, los estertores crepitantes se deben a debido a que los alvéolos se llenan ya sea de líquido, puede ser pus, puede ser también debido a procesos infecciosos como neumonía y nos producen, pues el colapso de los alvéolos nos van a producir esa transmisión a través de la pared torácica de los estertores crepitantes, ¿no? A continuación, de la misma manera, tenemos un caso clínico de un paciente, un niño de 8 años, dificultad respiratoria, tos seca, silbido en el pecho desde hace 12 horas, ya el paciente tiene el diagnóstico previo de asma, los episodios similares desencadenados por polvo y cambios de clima, al examen físico, frecuencia respiratoria 30 respiraciones por minuto, la saturación de oxígeno 92%, hay uso de musculatura accesoria, lo que llama la atención, la auscultación, las sibilancias respiratorias difusas bilaterales, ¿no? Habíamos hablado que las sibilancias van a ser pues van a ser debidas a lo que va a ser obstrucción de vía aérea, ¿no? Tanto de bronquios medianos como pequeños. Esto va a ser un sonido musical muy parecido a un silbido que se va a presentar puede ser en pacientes con EPOC, en este caso en un niño con asma, ¿no? Entonces, con eso concluimos la clase de hoy. Gracias por su atención.